Ole, nabonchauvin kahin lem kit in. Tunia hi Christmas thu toh kisaiya Bible chang hetkhel, misunderstood text ho hi themkhat ini kihilchen diuvin kadeisin ahi. Christmas ahung lhut seh le mi tamtah, thusei minthang tah le pulpit chung dingdoh jousen asei thupi pen chu ahsi lekha them, solam miching mi thum ho ti hi ahin ahi. Ahinla Bible hi ana sim masa hitiuvin, Bible hin mi thum ati mong ham, ahilouleh mi ijat ti ham ti hi ana ve hitiuve. Matthew bung 2 chang 1 isim teng ahile, Herod lengpa lal laiyin Judea gama Bethlehem khopia kon, Bethlehem khopia Jesu apeng tan ahile, veuvin, nisolama kon ahsi lekha them phabep Jerusalem ahung uve atin ahi. Ahsi lekha them phabep atin. Phabep akiti teng le chun, mi khat mi ni sanga jong tamjo thei ahin. Hia chu Bible in hichi chat, khati chat, mi hijat chat tia seilou jeh ahi. Nang le ken mi thum iti chang min la thei ding thu hi, hiche lai muna hi umlou ding ahi ti kahen ahi. Hiche ahsi lekha them ho loi hi scientist ngan ahiuvin, miching mithem tahtah, vanlam hetna chihna tamtah tah nei ngan ahiuvin. Hia chu amaho hi Christa pen lem dinga hung ahiuvin. Ahsi nung ahin jui u ahi. Hiche ahsi nung ahin jui jong hi, mi tamtah in ahsi dan in agel jin, ahsi ahipoi. Ahinla vantil kiloikhom ho ahiuvin ahi. Hiche chun amaho hi ahin lamkai u ahin. Ti chu Pathen thua ahin nasatah in akilang jon ahi. Hia chu mi thum mong mong ahi, tia seina thei vang chu kimulou ahi. Ahinla mi tamtah in mi thum ahin tilona jeh hi chang 11 lang khu isim teng ahile, Christa a koma ahung lhun uva, chibai buhna ding thilpeh ahin peh u chu jat thum ahi ti hi kimun ahi. Hiche jat thum jeh a hi amaho mi thum ti chu thil hithei hipon. Ajeh chu sana, dangka, bego, mor ti ho ahin choi u ahi. Hiche thilpeh jat thum jeh a chu amaho hi mi thum ahi tia pansatna thei hilou dan chu kimu chen in ahi. Ahile anina kasei nom chu, Joseph le Mary, Christa apen jouva Joseph le Mary Egypt gama ajamna thu hi ahin. Matthew bung 2 chang 14 sim teng ahile, chuin aman janin athoudoh in naosen le anu kipuiyin Egypt gam ajon tai atin ahi. Joseph in ajinu ajampi hi Bible in sangan chunga atouvin ahilouleh kangtalai ho chunga atou e ti jong akimupoi. Ahinla tulai mi tamtah in picture ipeh dan u hi Egypt gama ajamna in sangan a ajamin ahilou ahile kangtalai ho chunga tou dan in picture tamtah akipe jin ahi. Ahinla ivetna ahile Joseph hi mi vaicha ahin, thingthem bol meimei ahin, mi haosa ahipoi ti chu akihen. Chule Christa houin a ahin pui lhon lai jong chun, Pathen anga kilheina dingin mihao hon sangan ho achoi jiuvin, ahinla Joseph chun vapal ham bou, vakhu ham bou ahin choi ahi. Hichu mi vaicha hon ahin choi jiu ahi ti chu kichen ahi. Hia chu ama chun sangan akilah ding hoiya chu anei a Egypt gama sangan chunga ajinu tousah ding ham chu thil hithei hipon ahi. Ahinla hitia pansat ho dinga pansatna thei case khat chu ipi ham ti kit teng ahile, Christa chibai buh dinga hung a solam miching hon sana, bego, mor ahin choi ho chu, chu chu akijuh hon a sangan achoh hon ahinte ti jong um thei ahi. Hichu hihen lang hita hijongle Bible a kimuchen chu hitapon, hia chu picture ho jong hi Bible toh kikal lama vetsahna thei hi mihem tamtah in Pathen thua kona petmangna thei jong ahi thei a chu hetchen hitiuve tia ikihil them nau ahi. Chukit le athumna kasei nom chu Jesu penna a bongpi lim kikoi ti hi ahi kit in ahi. Luke bung 2 chang 7 khu isim teng ahile, hichun achapa masapen ahingin, chuin ponin ajilin, jinlhun in muna a-on lou jeh chun gan an konga alupsah tan ahi, atin ahi. Jesu Christa Bethlehem a apenna gan an konga alupna mun hi mi tamtah in bong in danin agel tan ahi. Ahinla Judate chondan le Judate gancha vahna chungchang thu ivet teng ahile, amaho hi kelngoi vah tamjo ahin. Hia chu Bible in gan an konga alum e ti hi, manger ati hi akicheh mama in. Bong an kong jong hithei, ahilouleh kelngoi an kong jong hithei ahi. Akicheh pen akihet lou jeh a chu Bible in gan an konga alupsah tai atia. Langa bongpi lim ho, picture ho gavetsah lele kiti jong hi ivet teng ahile, Pathen thua mu thei umlou dan pa chu kasei chet nom hin, Bible asei pa chu hetchen hitiuve ti kaseidoh nom kit ahi. Chuteng tahle a point lina ahin, Joseph dinmun, Christa pen laiya Joseph dinmun hi itobang ham ti hi mi tamtah in ahe ji pon ahi. Hia chun historian hon Joseph hi the forgotten man atiuvin ahi. Hiche chungchang thu jong mi tamtah in ahet them lou umin, Mary thu kiha seiyin, chuteng tahle Mary van Lhagao Theng a kona nao avop ma Christa oi sunga ahung pen dan thu ho akiha seiyin. Ahinla Joseph dinmun hi mi tamtah in akisei ji pon ahi. Gasei dingin Mary Lhagao Theng a kona nao ahin vop chun Joseph a dinga chu jachat umna le molphona lentah lhung thei ahi. Ajeh chu miho vet dan le miho mu dan a chu hetthemna imacha um thei lou ahi. Hihen lang hijongle Pathen thusei chu tahsan a, jumna le jana jou, jachatna jouse chu, molphona jouse chu Joseph hin apal galkai a, ajinu hi ana kichenpi in, true love ahina pa hi kicheh tah in akimu thei in. Hiche hi mi tamtah in jong aheimil ji khat chu ahi ahi. Yes, the forgotten man pa dinmun jong hi tunia imu chet diuva Pakai mina katep nom ahi. Ajeh chu hiche hilchet ding tamtah umin, Mary hi songa sehlet theina ding danthu tamtah jong Bible a kona, Old Testament law a kona mu thei tamtah um ahi, chulai muna hi. Hihen lang jongle Joseph in kijachatpi lou hela ajinu huibitna dinga lungsetna ana channa pa hi agil a gil khat chu ahi ahi. Ahile angana chu Christmas tree hi ahi kit in ahi. Mi bang khat chun Bible chang, Jeremiah bung 10, chang 2 apat chang 5 chan hi Christmas tree kiseina dan in alauvin, Pathen thu toh akitoh poi ati jiuvin ahi. Gammang lah thingphung khat kiphulhuh khu, thingthem bol mipa khut tenin heicha khat a phuhlhuh hi bouve. Mihon hichu dangka le sanan atom jol uvin, thingkil ho chun akil uvin, atin ahi. Hilai kasei nom chu, hiche Bible chang hin Christmas tree aseina ahipoi. Hiche milim ho hon thingphung a kona milim pathen asem dan thu ho joh hi aseina chu ahi ahi. Ahinla tulai a modern Christmas tree ho jong hi, hiche Bible chang aseina khelkhel hihen lang hijongle, pagans sakhua a kona hung kon ahi dan ho hi kicheh tah in mu thei mama ahi kit in ahi. Ana gop ngei lou hin evergreen tree ho hi. Hia chu Scandinavia, chutah le Norway gam, chule Germany gam kiti ho lah a khu chu hi hatah a tu u ahi. Chule hiche Christian ana hi masang lai uva pat a amaho hin hiche thingphung ho hi ana lah jiuva decoration purpose a ana man jiu ahin. Ajeh chu nisa hung pen thah kitna dinga hi hinkho thah vetsahna ahi tia hiche hi ana bol jiu ahi amaho hin. Chule hitobanga chon ho chu gam jousea hin thingphung hingjing ho hi doi le kao in abol ngol, dammona chule jat chom chom ho jong hi hiche evergreen tree ho hin avengdoh thei ti hi gam jousen ana tahsan khat chu hi kit tan. Atahsan nau ajeh chu ahile, chahthing thao ho hin damdoi anei e ti hi ana tahsan u ahin na. Alhangpia lol sung lang natna ho, respiratory disease ho hi janna thei dingin aphai tia, hiche thinghing ho hi manchah jiu hi insung lah a ho. Hitia khu ana bol jiu ahin. Ahile, hitobang chonna ho chu tulai a hi Christian ho hin, Christianize ipi ham, ahin boldoh uva, hiche a kona chu Christmas tree ho hi, hiche phat lai toh kitoh a hi hung kiboldoh kha kit chu ahitan ahi. Hichu ahi ni Christmas tree hung che dan ho hi. Hia chu Bible chang chet chun sei hihen lang hijongle, ahung kipatna ho hi nisa ho pagans tradition a kona hung chonlut ahi dan pa chu mudoh thei chu ahi ahi. Ahile achaina kasei nom chu Santa Claus kiti hi ahin. Mi tamtah in hiche hi lungdonna anei pen khat chu ahin. Kei jong kana ha lungdon pen khat chu hin kaneo lai a. Hiche tehse lim khat, khamul chol thetu khat, Christmas lai le ama kikhohsah kei, kithanoppi kei ti khat hi lunggel a ana kivop ji ahin. Tulai chapang tamtah lungdon le mi pilhing tamtah in jong ahet phah lou thil khat chu ahin. Santa Claus kiti hi Saint Nicholas kiti pa thusim a kona hung kipan ahi ti hi masapen a ihet diuvin kasei nom in. Hiche Myra gam kiti tulai Turkey gam a mun khat a hiche Saint Nicholas kiti pa hi 280 AD kiti vel lai a hinkho ana man chu ahin. Amapa hi thusim tamtah, mi tamtah in asei in. Chule amapa hi Christa tobang dan diu mi tamtah in jong ana het chu ahin. Hichu Jesu Christa toh kilona tamtah ana nei atiu ahi. Legend story kiti a hin thil tamtah aum in, ama hi thilpha bol hat mi ahin, panpi ngai te ho panpi hat mi ana hi in. Khatvei dih dih a thusim minthang tah khat chu ipi ham ti teng le, mipa khat hin achanu te ho jineina ding dowry ho, paisa ngaicha ho hi apeh jou lou thusim aum in. Hichun Santa Claus kiti pa hin anei gou jouse chu, hiche holoi chanu te ho chu chopna ding hiche mipa chu ana kithopi atin. Chuteng tahle athusim kit khat chu ama hin anei gou jouse ajuh in thinglhang gam a hin vaicha genthei te ho kithopi dingin ahinkho pumpi ana phal e ti ho jong akisei jin ahi. Ahile kum sot tah hung che jou nung hin Catholic Church in Saint Nicholas hi mitheng ho lah a, saints ho lah a khat dingin amin hi canonize ti chu ahin lahlut u ahitan. Hitia chu hung kithang pehpeh ahin ahi. Ama hi protector of the children tia jong mihon ana het u ahi. European gam a, arts le literature lam a Renaissance ahung hi phat laitah ahi. Europe gam pumpi a hi saints ho lah a dinga hi ama hi aminthang pen lah a khat jong chu ana hi kiti ahi. Chuteng le Protestant Reformation ahung machal toh kilhon a saints kiti hi Bible thu toh kitoh pon um talou ding ahi tia Protestant Reformation ahung hat laitah jong chun Saint Nicholas min hi ache jing thotho nalai e kiti ahi. Hia chu ama hi hitia minthang mi khat chu ahung hi in. Santa Claus kiti Saint Nicholas a kona hung kipan in, hia chu Dutch te pao a Santa Claus chu Saint Nicholas tina maimai hi bou ahi. Hia chu ivet teng le Bible thu chun Christa tilou hi eiho dingin atheng dang imacha umpoi ati ahi. Hia chu Christa tobang liu a saint khat a ga ngaitona jing chu, thil hithei lou khat ding chu Pathen thu a jong mu thei umin. Hia chu, Christmas a kona Christa a kona eipuimang thei thil ho a kona hi nasatah a ikiven jo ding ti kaseidoh nom chu ahi ahi. Hiche chu Christmas toh kisamkai a Bible chang mi tamtah in hetkhel le chondan khandan tamtah, avum aval a ichepi kha ho thil ho hung kiseidoh chu ahi in. Hia chu thil ijakai jouse hi Pathen thu le la dungjui tah a tahsan chaten ivetchil uva, ihetchil diu pa hi eiho kin ahi ti hi tunia vel a kaseidoh nom ahi. ATM channel a konin nabonchauvin Christmas chibai kahin bol in, tukum 2021 sunga hiche channel hin tosotna, hin thanoppi ho jouse naboncha chung uva kipa thu seiseng lou kahin phong in, nangho masatna le nangho taona jal in, Pathen lenggam a ma kison mama jing in, kum 2022 ilut diu toh kilhon in, taona neihin tosot peh kit in Pakai min katem in ahi. Tukum 2021 sunga natohna chungchang report ho neocha cha video next teng le imu diu ahi. Pathen phatthei boh tauhen.